Ukusweleka komfundi kagrade 7 kwisikolo sase Fochville kwiveki ephelileyo akunanto yakwenza nentsholongwane yeCorona. Kungqiniwe lisebe lezemfundo nelezempilo kwiphondo laseGauteng. Lomfundi kuthiwa uquleke wawa esikolweni ze waswelekela kwikliniki yasekuhlaleni. Umfundi webanga likagrade 7 uThokozani Thafeni uvuke waya esikolweni ngolwesine weveki ephelileyo kodwa khange abuye. Lomfundi uneminyaka eli-13 ubudala kuthiwa ufike ebaleka kumasango esikolo eleqa ukuba singene isikolo sele efikile. Kulapho ke kuthiwa uye waquleka wawa ngethuba ebengena kumasango esikolo. Ebengakhali ngahlaba ngethuba elungiselela ukuya esikolweni kodwa sithe sifika ekliniki bazamile ukusindisa ubomi bakhe kodwa amanesi ohluleka. Olusapho lusaxhalekile kakhulu lelishwangusha. Nangona ukusweleka kwalomfundi kungenanto yakwenza nentsholongwane yeCorona kodwa abasemagunyeni benza konke okusemandleni ukulindela nantoni na. Ngolwesine isikolo sinqunyanyisiwe kwizikolo zamabanga aphantsi Greenside eGauteng. Esi sikolo sesinye sezikolo eziyi-54 kwiphondo laseGauteng ezineziganeko zale ntsholongwane. Bayi-66 otishala kuquka umfundi omnye nomsebenzi abafumaniseke benale ntsholongwane kweli phondo. We can assure you that by the next week we should be in a position to say out of all those schools that were mentioned how many are going back, because we know working with the health of professionals they have cleared some of the schools. Izikolo ezininzi kuyanyanzeleka ukuba zithi qha kwiveki ephelileyo. If someone needs something to borrow, we sanitize it and give it to them. Ukanti ziyabethana izimvo zabazali ngoku kuvulwa kwezikolo. Siba nexhala ngoba kaloku asazi esikoleni xa sebedibene bebaninzi bakuza kwenzakala ntoni. Basebancinci aba bantwana. Bayachekwa i-temperature yabo. Baye basanitizer. Sisehappy kwangoku. Ngokwangoku kukhangeleka ngathi akukho kubuya ngamva kwaba bafundi kwilinge lokuleqa amaphupha wabo.